Kiro ekya busheesha eriizooba, abatuura omuri Mutojo Rubare Town Council omu disiturikiti ya Ntungamo bwasheesha bacuramiriirwe bwanyima y'omutsigazi okugwera ishe atyo akamuniganiga akamwita akamukoma aha singyengye n'akatimba k'ensiri. Anania yaafeera aho ahaifo. Tushuuma tuhikaho tushanga omushaija yaafiire bamukomiremu akagoye omu maraka bamuhanikire aha kasingyengye kwonka okucondooza okwabaho baagira ngu n'omutabani Kabukye namwe bamukwatsire. Nka ishatu akagwe katugwera naba nyine mwene tata turi omu ka stage ntaaha ashuuma ndikumara kunaaba omukazi agira ati ah ati haza hariho Ananiya bamwita live tinka Ananiya yataaha kandi nyowe ahabw'oki? Omugyenzi owamanywa nka Ananiya Kabareebe ow'emyaka 49 nagambwa kuba atwire aine obutaikirizangana n'omutabani Edwin Akandwanaho aha nshonga z'esente. Amarwa n'enjaayi byo nimutabura munonga. Ku abaire naabinywa aba omusazi. Hariho n'obu yaabaire yaatahiriire ishento, ishento yaayata ebiragiro byeye. Hati ogwo omushaija owaabaire ataine nshonga aha kyaro, n'omushaija ananiire. Itwe abataka nikwo kutukimanya kwonka tugwirirwe akagwe twaza kushanga ngu omutabani yaamwita kandi yaagura omuntu ngu yaamuha emitwaro ebiri baamukwatanisa baamuniga tushangira aine akatimba omu maraka bamukomire aha singyengye agira ati naareereeta. Omukazi we, Provia Kobusingye omu busaasi bwingi yashoborora aha kizarukiremu okufa kw'omushaija we. Nzire aho nkaha hariyo n'ekicweka nashanga omukyeri ngu ntekyere Nshabe yaizire yabyamire na mukuru we ku bahuriire yayomba munonga yashakara baija bamubuuza nundagye yagambira ishe ati tokubiire nobugambo namusindika yagwa ahansi nagambira ishe nti kwonka nomanya nti ogu omwana nayenda ahabw'okuba kiteganiise munonga. Nikigambwa ku omutabani atwire naashaba ise esente z'okucakara kuruga omu mwana ogu ishe ogu agurize mpaka ekyarugamu okufa obwo akwataniise na mugyenzi we owahaireho emitwaro ebiri kumukwasa. Muka chairman LC wanu nari nanterera esimu nangira ati haza hariya bamwita ati bamwita nti noha owamwita ati nitwa omutabani yamwitira aha ati yamwitira aha witu hati ku agira ngu yamwitira aha witu nanye nteerera nk'abariraanwa shatu nyimukayo ku mpikayo nshangaho abantu bakanyire ari omu mugoye nazeerera. Hati itwe titukigamba munonga. Waagambaho ezo n'enkoni, waagambaho n'ebigambo by'okurengyezana, waagambaho iwe ori kazende maani, waagambaho aa okuzire obwonko bwawe okuzire nka sitoovu. Ekibanja n'eky'omukazi ku orikuza kusimba omugore hati waagusimba ota? Okize kugira oti ekitookye ka nkiguze, ngu bakiguza bata? Abatuura nibagira ngu obutabanguko bw'omu maka okukira munonga abakazi n'abaana okubonabonesa abashaija kyo kirengire omuri Ntungamo. Mutabani It's very bad nangwa shi nogira ngu waayetsirwe ow'aheeru omutabani ou wayezaariire n'ekintu kibi so mbwenu gavumenti tuteereho oburyo abo abaana batakushoma reero enzaaya ebaire enzaaya kunuuya na bareesa baija basinzire okihika omuka omwana akweta za kazende, kazende sitore ki. Abaitsire harimu Edwin Akandwanaho hamwe na munywani we owamanya erya Kanyindo Boss obwahati abari enyima y'emitehimbwa kandi gwe omubiri gwa Anania guri omu kabafu ah'eirwariro rikuru ery'Itojo. Gashakwa Samuel Ahumuza.